Padi soंथिनि सोलोंलायनाय sakni Facebook ID wa nijini Facebook account no bahai permanently delete khlainai hingke padi soं amo tin nailainai puila no soं Facebook o thanai hingke ani Facebook account khulukjak no already hingke hade soं mano bahai permanently delete khlainai swkang no o icon no thangdi icon thanginai oro kaisa option phaino abo help center hinui icon bai rijak oro click khlaidi ani net kisa slow o jaga o type khlaijaknai tongo help how can we help hinui hingke oro nwng delete hinui siridi delete hinui sinai search khlaidi ang imani bwsarok no ni horok chini poryo phungba chini chang ko poryo bank sna tu bo porisa amo dari mani ha ni sonda ko sai kan pro ni por khaitan ti ano parota man nung sagana sa yang bini da tongba faikya hingke oro delete ni option khaijak hingke nung rutubini oro mati fainai joto delete khlaijaknai tam niyam phaio hingke oro chwng option mankha je o jaga kaisa option o click khlaijak o option je tabuk je click khlaitongmani how to I permanently delete my account hinui oro chwng tabuk click khlainai amo delete se khalairanai cut khlainai nai dona jatko o jaga ni phaiya doi phai wngtongmani cut khlairnai ka pura dori sirwano pura dikka phaina Ari lermani is kunung kota amsik lero tin phunu kuji mangla kata kage faikya hingke oro sijak tongo how to I permanently delete my account hingke chwng tabuk o jaga o kaisa blue colour ni je phai tongo let us know hinui sijak o jaga chwng tabuk click khlainai lermani oro confirm Facebook account deletion nung nini account ni password dona nangnai hingke.